Несмотря на жару, стройка продвигается быстро. Метр за метром рабочие вскапывают траншею под будущий фундамент, устанавливают опалубку и заливают бетон. Кладбище в Насыркорте одно из самых больших в регионе, свыше 1400 квадратных метров. Благоустраивать его начали в августе этого года с демонтажа старого ограждения, очистки территории и вывоза скопившегося мусора. حتى يعني ناخ دول دايو الشش حتى يعني جانجي اشت حتى يعني الجل جانج شان مقر يجري جانج دايو خجي حن شان بارجو جادجي جانج يجانج دايو خجي يتسألني يجدع خوش يبولخ متقلي اليوم. Здесь похоронены люди разных тейпов и фамилий. История захоронения берет начало еще в 1900-х годах. اجر كاس قادر تبعشوا حق دنسا دولجدو كشمش دير تبعشوا حق دنسا حني غير بك حاجه دال شي وز وقت الله وخش بوخش بولج بول اهل وشت دال جشتل دال اخيتن بول اشتل كانر كشمش ديرش از غير بك حاجه وين مخار از دا ناسري عدي غادوجل ماجدك دي از عدوج خان اشتي از قول بها يعني از قول بها دعيني ساوجل سغوس از ماجدك رسيسكي بامتنك شديق يدا غادوجل ماجدك درس تو ماجدكي بعيد قشو بعيد اب قشو ديال ماجدك درس تاع تصدحتي وين خوير كشمش كانر دوج تانر دوج تصدحتي ديال راس خلصو ميكالا غوتريو تو يرش حتى توادش دات يعني اشت استا اجي حند عدول دي ديزرج يعني اشت عدول دي كشمش ديرش. Согласно строительному плану, на территории кладбища в 4 местах установят новые ворота, построят помещения для хознужд и молитвенную комнату, полностью заасфальтируют подъездную дорогу и прилегающую к объекту площадку. демонтаж استيال يال استيال يال الش احمر демонтаж استيانات وخذ دعاخو اشتي ابالك حقه تجي وجه لرت عشو تجي حلق دولج ابال شان ما قر تخنا اخذ يبوخ بيجي خيتر جا قبي بوت بيز بوت خبوت حتى بيز بوت دو كان سا غود يتشقد يا اخ اوت الدوخ. Реконструкция кладбища в Насыркорте ведется на средства благотворительного фонда «Сафмар» Микаила Гуцериева. Еще в начале года глава республики Махмуд Али Калиматов договорился с известным меценатом о комплексном обновлении всех кладбищ региона. Напомним, что всего в этом году будет реконструировано 40 кладбищ, 33 мусульманских и 7 христианских. Идрис Ижиев, Хамзат Халухоев, Новости 24.